Subrah Jisu Kristo ng bay, joto naitong nai taku bukuk songno, ani kane hamjak ma de jebaya paro, ke bisi kolok ma kaitoni kayok ma ni jarai, kam kereng kena seng bisi pailekya, tabo khaini hai bisi ketal o yapri laijak, nge joto no bisi ketal ni kane hamjak ma de jebaya paro. Jora bisi tongma bay, belai bisi tongma bay recording rok khaimania. Nah, tabok kisisa Christmas New Year rok pai jora manpi khaba hani hai nironi biskango pai pika getini जों wansok layana kaitani kok thaino tui getini wansok jaknai engkha ang tini just nirok no jotono no wansok nani bagai koyo pai जों wansok layana thangnai paijak kok no te biskang no laijak kok no nahori wansogoi biskang no nahori biskang himlayana gebono tui no जों kisisa wansok layana ge paidi chengna niskang ang surwana bugra kaito no hambai ro nini hamjak ma nini khairok ma belai kana kotor belai kana kuwa जों bono jini buku bai जों sabaya ibu kaito nang naikolei tabok suk jora जोंनो tongrokha nege bisi kolok ma nini naikol mungo जों tongma bai kam kereng kana paikya tabok bisi tei kaisa jini biskango rojak nang bisi ketal no ropikya arbo जों teibo nini hamjak mao जों tongoi nini samango teibo gedal manani kaito no subadi kisisa tini जों nini kok no tei wansok layana nang nini pola bai kobol pai hinai bukra jisun bai surisan amen da pai जों nalibana 2 Timothy chapter 2 verse 5 2 Timothy chapter 2 verse 5 ang porwana batainai borok bataina tongma tuino batai yake sokat mangla batainai borok bataina tongma tuino batai yake sokat mangla जों Kristen rok kubu ke asai ketal engkang ke nang Kristen ge जों Kristen mane no जों batai mani wo जों yapri rojak mane sokat maoni batai mango ge जों salsa जों u batai mung painai ge u batai mung pai pro ke जों no sokat runai bapro जों batai mung painai je pro Jisu Kristo payu ba जों osung sano yakare जों osung sa no thui thango apro ni sini batai mung pai piaba sokat ke जों bapro manai je pro Jisu Kristo जों no napayu जों manai apro sokat bo जों Bible sawu jane je samang khai kini bo sokat runai nei जों no samani जों tong 2 Corinthians chapter 5 verse 10 rogobo जों nug anyway asai ketal mani ba mothangjak mani ba kubui ke kaitono man mani yagulo जों jotono o sokat ni bagai teibo o sungsa sani bagai se jini o sungsa sangkha paiplayani sungsa sa paiplayani motok bono जों nahori जों khari dong Bible sawu puila Korindi chapter 9 no Apostle Paul haini sawu omai ke khasik di tongdi omai ke khasik di nung abono manna engna bagai omai ke nung khasik di jate abono manna ni bagai omai ke first Corinthians saw जों omai ke जों khasik nangnai oro teibo जों tepro porima jaga जों nugo bataina borok bataina tongma hui tuino bataya ke sokat mangla mane जों batainai ro Bible suijak tongmani Bible ni satui no जों ma tongnai naisa tabok nung rule ni sara nung tabok Olympic upon khardi ba kheladula khaidi nung rule ni sara khalkang ke disqualified nung pila phana sokdi buini se hacha kuk mo phana bahardi apun disqualified mane na nung rule ni baire ge जों obon जों wansok lainai जों
가함께 진이 크리스도 랑마노 जों 가함께 동나니 바기 जों तमा खालायदे गल जों ना कायसा नाहरजागनाय दंना नाम गल दंना नाम ओ थांनाय बिसिव पैलानि सिगां पैलानि सिमिनाव गोबां मा बरक चाप मानि दंनाय वान सक मानि दंनाय आं अमाहाय खालायनाय बा आं गाहामखौ के गायदन न खाबेराय दंसिनाय आं बिनि नुमारक याकासिनाय आं तिर थंमारक याकासिनाय आं मथाव साब्रुं फाइ कुकसिनाय आं बाइबल परेसिनाय बा सुरिमा बां कुकसिनाय अमाहाय पदरे पद वान सक लाइमानि बा दमनाय समाय दांमानि साइजों बोखाव वान सक मानि फानो गोबां मन दंनाय baksa ba kisako baksa kabangko baksa ba wasu ya tonai hepana wasu ya borok rok chabi ya borok rok ke chap nani nangnai जों omai ke target khlainani nangnai ke tabuk जों bisi paipro hongke जों one shot mani rok no khlaibai ya busuk jorati khlaibai kha bono जों one shot goi naitai ang busuk jorati khlaika je ang one shot mani no ang busuk jorati slaijak kha agini sugde ba agini sai hamya kukde kaha kukde mono जों one shot tai okay जों o kok rong mo tuyei one shot mung rok no tuyei chini chapjak samung rok no tuyei kuthuk ke one shot kha tebo serious engkhang ke abono जों kaha paithak ni bisiwo जों abono गोबां kuk khlaijak ke manai haibano nang bono o samung rok no tuyei nang one shot mani rok no tuyei ang omai khlainai nei one shot mani rok no tuyei nang serious engya okay mane mangsa paithago manui ya ngai khaijek ya ngai nang gwang mai kene sui dong phano khaijek ya ke manai gaini bagai Paul no जों nahori ne lewana Paul tma hisa Paul ni langmau जों nai nei khang ke bo one shot mani rok no bo kaitoni bagai je khlaisinai othoma kaham ni bagai je khlaisinai Kristo ni bagai je khlaisinai hani o kok rok no one shot mani rok no bo belai kena khawo naw bo belai kena serious Samung chapter 20 verse 24 pada जों आरो थांलायनो Samung chapter 20 verse 24 ang porwano tamoke subrai jisu ano khlaidi hnei remani a samung no khlaibai na bagai ang thina no doro hnei khakaya ani a samung engkha kaitor khairok mani kothma kaham no sanani tabuk bohai hnei sawo subrai jisu ano khlaidi hnei remani a samung no khlaibai na bagai ang thina no sasi doro hnei khakaya nisa mane bo thina ni mangsang jagia je kaidor samung romani obono ang jekspan khlaibai o Kristo samung romani tabu bongka kothma kaham pinani ge o kothma kaham pinani bagai ang jepan khlainai bolong kutuk tipan parangnai buibe bujak tokjak pan tongnai buibe domki rojagui pan tongnai haipana ang bono jekspan khlaibai nai bahiki khlainai ang bono no saktarnai nisi tabuk जों one shot thai थांनाय बिसिwo जे आं kok narik marok ang je one shot marok ang kaitoni thani bukhawo chowi tong marok no ang khrik khlaikya busuk jorati khlaibai kya bono जों one shot goi buskangni wo khlaibai ya tong marok no le buskang or khrik khlaibai no toni bagai ang khlaibai ya okok rok no जों one shot khangke buskango जों teibo Christian kaham ni manai ge obono ang busuk jorati khlaikha busuk jorati ang je khlainai hni wasok mano busuk jorati ang bukharoi khlai obono जों wasok thai Kristo no manmani yagulo जों kothma kahamni bagai se o sangsaro tong chini langma sangsaro tongmani ingka kothma kaham ni bagai hani bagai Bible sawo lob mung suina heni sawo thangibo thuibo ang Kristo te lob mung sawo ang thangi tongmani ang thuiyawi thangi tongmani ingka kothma kaham no saklainani
kaitoni samungno saklaijani जों no kaitor mothangmani wngkha boni samungno buino khwnarwnani boni kothoma kahamno buino khwnarwnani tabuk rondi nung jephano samung khai nung bwkharwi samung khaiyako o samungno nung pairomaya wngnai tabuk rondi lekha porinai rok borok lekha porano twiwi serious ingya hingke borok result tama manai result pro ke tama ngnai failing bainai haible ge borokni result borok bwswk jora twibano bwkharoi borok pore bosi ne Christian langma bo omahaino जों bwswk jora twi जों bono important ro bwswk jora twi जों bwkha o kuthuk kheo जों wansok je bwkha roi khaikangke o swkno जों mannai hani bagwi जों phaidi जोंनि थांनाय bisi rogo bahaike ang ani jora rokno boro jaga गोबां kuk jora rokha ani time rokno bahaike ang use khlaikha aborno twi जों wansok thai ang kaitoni hano twiwi kuthuk khe wansok ba serious de kaitoni samungo ang serious de kaitono twiwi ang serious de subrai jisu no twiwi ang serious de ang ani jora no Christoni bagwi ronani ssak tharkha ang kaitoni kokthai rokno khwnanani bagwi serious de mot fellowship roko manjagoni bagwi porewani bagwi boni kokthai rokno porewani bagwi bo tongtwi bo tongdi hnai satwi ang khlainani ssak tharkha oborno जों twiwi wansok thai bwswk jora twi chini bwkhao tong subrai jisuni bagwi aswk jora twino जों boni samungno khlaibai boni bo dagimani no जों khlaimannai je aswk जों jeswk khlaio aswk no chini bwkhao khatungma sokphainai joto Christian rokni no juda juda khatungmani tongthokmani bisi paipro hingke जों obono mannai nung bwswk khaikha aswk jora twini nini khatungma nini bwkhao tongthokma sokphainai je borok गोबां khlaikuknai bwkharoi khlainai boni no khatungmani tongthokmani bare bangnai haible tabo rondi nung je samungno bwkharo sogwi khlaikha hingke nung khlaibai kha hingke khatung soknai aibo je borok bwkharoi khaiya borok nini bo khatung somani bo kwrwi wngnai aro Bible bo sawo je borok bornai गोबां bornai o borok गोबां numa ranai hingke जों tabo kheto khali tabo khetao जों tabo chini bwskango kheto alchoaiwi klaijak jak borani tabo nung bwswk bor aswk jora twini manai tabo rondi जों bisisa 365 din 12 mas do 12 mas no sidi 12 mas जोंनो 12 kani kheto roi rokha hingke ingya kheba 12ta check blank check no roi rokha tabo nung bwswk jora twi khai aswk jora twi no aro pungnai nung salary khe khailia hingke ba nung sakthari khaiya nung bwkharoi khaiya go maya nungnai bwkharoi khaikha hingke ba mannai Bible sawo Galatians chapter 6 verse 6 ni simi 8 jora ni rok pori ni man ara haini sawo je borok kaima jora twi no mannai je swk nung kaiyo boru aswk nung mannai hingke nini tabo nung rondi nung pholani no nung khlaikha hingke pholani no nung mannai bwsakni no khlaikha hingke bwsakni no mannai bwsakni no khlaikha mane no komornai mane sungsar bwsakni salsa jotono komori thanai sakni bagwi wansogwi khlaimani phiaba pholani bagwi wansogwi khlaikha hingke abotei paiphlaia molbrum brum no tongnai ngahani bagwi जों tabukno jora जों wansogwi ang age bahai khlaibokha
kaha khlaikhe to kaha haipor boni se tebde kaha khlaimano ge nang wasok ya ke nang tolasi thangnai ge joto borok no gobang mano जों deramani tong gobang mano जों kaitoni no wasok mani sai sungsani no tui जों wasok mani bangko kogbo rajniti phana hundi rang puisa no tui phana hundi podre pod ge ang busuk jora tui kaitoni bagai khlaikha so teman hamba buskangni salo teibo kahake khlaimani bagai ge hai bagai apostle Paul sawo ang kaham ke khlaikha kaham ke batai baikha bo je sajak tui no khlaikha bo saktarka hai bagai paithau ke sawo ang batai baikha ang khaina tongmano khlai baikha 2 Timothy chapter 4 verse 7 by 8 of जों नायखां खिनु ge जों सिनि खृष्टान langmano kaham ke pairan bagai tama जों उंथाय जों kaitoni kharyok manango kaitoni kharyok mabai जों thangjago kaitoni kharyok mabai no जों tama जों सिनि samangno जों kaham ke pairoi manai ge kaitoni kharyok ma mannani ke जों tama ngai tabo tama ngani nangai koinene ngani nangai omo belai kana important tabok ang busuk jorti koinene ngmakha nang koinene ngmakha manana mane kaitoni thani koinene manana tohanai kaitor nonu nini sakni phanno sakno nang sakni phanno ba sakno tui nang rely ingya piawa kaitoni uporo nang depend ngi tongmani bono humble bono koinene kaitoni sakno rely ingya wi kaitoni thani depend ingmani जों borok munisho जों kalaimano जों kebel जों glass haisi toktui kisa nangkene baipene जों bopro जों thui bopro jini langma pai जों sia hing tong phana gari khui phana thui mana himang koroi phana thui mana podre pod ngi mana okay जों sini sakni phanno जों asai tongmani ba rongwi tongmani ingkha kaitono sak nangyangman ge kaitor जोंनो koinene khlaio जोंनो phurungo ge जोंनो bahai ke koinene ke tongnai bo जोंनो phurung hai bagai bible saw Psalm number 25 verse 9 saw bo koinene rokno gubui tui nai te koinene rokno bini lama phunugo koinene rokno toma khai gubui tui nai gubui lama tui nai ge koinene rokno bo lama phunugo koinene ngyangke boni lama nugyang nai ge ni lama on thangnai ni lama thangkha ke borok nai nang जों boro kaha boro haya जों si han bagai kaitor bai जों phunuk jagna nangnai phola kathar bai जों tuidul jagna nangnai ge hani bagai phola kathar bai tuidul jagna ni ke जों koinene manena जों ang sia nang se phurungdi ne जों kaitoni thani bokha koinene bokha humble kep जों berang nangnai bible haini saw je borok koinene nai borok bono kaitor apply khlainai Psalm number 149 verse 4 saw tamani hinba subrayung borok rokno tui tongthok jago bo koinene rokno apply by naithok runai apply by naithok runai English ko saw he will beautify the humble with salvation apply khlainai koinene ke tongnai rokno apply khlainai borok apply ngai borok jungsa sa ngai je borok koinene hinke o borokno kaitor tisanai hini basaw Jacob chapter 4 verse 10 rahini saw hake bo norokno kuchugo tisanai kaitoni thani koinene ke tongdi hake bo norokno kuchugo tisanai ni saw जों koinene ngnani nangai koinene engkha ke kaitor sungno tisanai ke koinene engkha ke जों kaitorni samang berjak mani no je one sok mari no kaitoni bagi khlainai
nung bisi wo tak bwskangni bisi wo nung wasogui tongmarok no nung khlai manai kaitoni phanbai Paul Apostle Paul haini so ang paikha Christian langman no ang keplai ke pairi mankha ang pairi mankha keplai engkha bo paithakni leta chithi wo haini so to baike bo belai kana koinene ke bo je proprono kaitoni thani sakno yapari tongnai kaitoni thani koinene ke tongnai kaitoni uporo depend ngi tongnai bo haini so je pro ang chukya apro kaitoni phan anero phai when I'm weak I'm strong ang tomang sinai ang phan krei hingke se ang phan mano tomang male ani phan no ang rongi tongkang ke kaitoni phan phaime ya ani simung no se ang rongi tongke kaitoni gyan phaime ya gaini bagai जों Apostle Paul hai जों koinene ngani nangnai number 2 kha kolok nan nangnai kaitoni khayok ma manan bagai kha kolok ngani nangnai जों je phana samang khlaidi samang khlai nani ke जों kha logui khlai nani nang kha logui khlai yang ke pairi meya ye kha kolok ngani belai kena important tabo tabo no obonu जों wasok thai thangnai bisi rogo ang busuk kha kolok ke tongboka jorabo buibai hongjagui mano jorabo buibai naisre jagui mano jorabo samang kabang ma phai mano haipano kaitoni samango kaitoni hani bagai kaitono hangjagoni bagai kaitoni fellowship busuk kha kolok ngboka kaitor kogronai homa rokno tui ang busuk kha lok boka Bible sawo kaitoni hani bagai si wansok gradi bo naima tui se tongna naigradi ake bebak no bo ronai जों kha kolok ni ake ukok no pogui thango David Raja Daud bo bahike mane keplai ingman kha kolok mabai tamane male bo raja जों naineo जों Bible porikha ke no second king rogo bo raja chongjakha haible Samuel bono thangai raja chongai reikha haipasi bo raja kaitor dake jagei Samuel raja snai reikha mane thok luklai bokrok thok luklai tini nisimi kaitono no chongkha raja haipana chong mane pore bo raja singhasono ma asok yakho tei kaisa raja Saul bai rikphre jagui butharani rikphre jagui se busuk ma kharkha ge apro bo kha kolok ngyanke kaitono kutukma ble ano kaiton chongui ba nung tumani tabok singhason ro yakho tabok asok thaya ro yakho haipana David tei busung nugu David bo Saul raja no butharwani din ba chang smakha haipana buthariya tumani bagai kaitor no kha logui tongmabai kaitoni chongjak raja bobu kaitor boni bodlawa ano chongkha haipana bo kaitoni chongjak raja bono ang sak tangmani ani ang sak tangkangke ang saya kelainai ni bo bukhawanau tamane kaitor chongma ba kaitor no ano jora sokhyangke bos raja amo asogronai ni khalogui botong keboni langmo jenglugu successful raja kaitoni raja gete baisati gi jeng naini kangke Saul bo naisingmaya bo kha kolok ndia ani bagai kaitor bono yakarka ge bono yakari David no raja chongkha जों जोंनि wansokjak जोंनि chapjak जोंनि golo soknani hingke जों kha kolok ngui samung tangnani nangnai जों kha kolok ngui samung tangnani nangnai tei जों sacrifice khlainani nangnai
waisa wisuba jini jora no जों sacrifice खालायनो हानाय माने दाउ रंनि नों मोनसे सामों important दं के माइबुखौ दावनि नायफोरानो याखै मा थाङो अमा हायके जों माने काइटनि सामों नि बागै जरा नों mobile नाय दंमोन नों अमाफोर नाय दंमोन अमाफोर खालाय दंमोन उ जरा न काइटनि बागै माया कानाय रां पैसाबो काइटनि बागै मा खालायनाय रां गोबां बरक काइटनि बागै रां रवानि गोलैजा ओंखायनो रां रया के काइटनि कथमा काम्पिनानि बागै रां नांगौ एमनकि पासर दङ पासर रक बक्स दङ रां तमानाय खगै नामाने माने ताम माने नों yang dala sai fana naka age fana nangka nei die na fai ga bo khok bane niklai ge baksa borok tir thingani bagino fellowship rogo phai benya mito nardi nang je rang kalai ke mana o rang kalai ke painai kosto khaima mano nang kosto khaima mane ke abo tongnai kalai ke mama nge tabu nang asik temanai bono tu nang asik among yang nai temanai important ro yang nai tau nang rang mangkha malaha thangman le nang hisab khaya man mani padi party ro laigra nang cha nung laigra nang hai nung laigra nang pai pe mani siri okay जों काइटनि बागै विलेज कां जरानो जों रौनां नांग्रानाय हानि बागै जों थांनाय बिसिओ आं बाहायके काइटनि सामंनो खालायबोखा आं थाङै दंमोनखा काइटनि सामं खालायबानो बागै फियाबा अ सामंनो आं बाहायके खालायबोखा अबनो जों वान सगै बोसकांगो अबनिसाय आं तेबो खालायवानि साकथारानो माने अबायके जों बोखावो सिरियास माने नाङा हानि बागै फायदि जों थांनाय बोसोरनो वान सगै जोंनि खालायमानि न तमाने हिसाब खालायै अमाय खालायाखा बेबा हामिया रकनो वान सगै जों रिपेन जोंनि हामिया खालायमानि ओ बा आं खालाया तंमानि न जों बोखा सालायै आं दैसा काहा खालायसिनाय होननाय जों रिपेन होननानै नांनाय okay Bible sawo Revelation chapter 3 verse 3 sawo hakin noro phurungjagai ka khanamano wan sogoi naidi abono rakhogoi tongdi sumsok yakadi nung sisa yake ang nini thani sikok haike phainai ang bupru phaino norok saibo mangla sumsok yakadi mane amongke sawo English ka sako repent nirok je khlaima rokno kaitoni kaito satdei tongya ungmarokno wan sogoi aboni slai jaksidi ni hamani sabuk nung bino hayapana sakana bini birude kok hayapana sakana aboni slai jaksidi nung nini bukha ono digi ingtong khana abono slai jaksidi nungmani samani bebak no tuino slai jaksidi neso ngiyake ang dakti no painai nge takuru bukuro obro nang kok kesana musungo sabuk sung besi puila sini thani kolokma kwangma sal tongkho tabuk kheto tabuk rondi barokani nung kuna kisapana borani chengyakho ba hai yakai sikro khana haipun kwangma borja ya tongkho nung bono nung bor khangke ba kaitoni thani nung sokat keplung nang manai piaba nung bori angke mungsama yang ke tabuk blank check ni bosung honi mano nung 365 din tini to 9 tarik ngka ke 365 9 din bad terus di angka tabuk nung sabrung nung suimat sabrung nung fill up khai mathangnai koba nung miapron no tini fill up khai malia miapron paikya
Tabuk 9 din si nang busuk bahike kate roka. Nang suyawi de kate roka. Nang nang blank ken manchi nai hai bla. Hai pun nang mangsa sa klai ka ba suya ka. 10 taka pan kakha 20 taka pan kakha. Keto mai borja bu hai nang. Tabuk 365 plot rondi. Nang nang boria kaisa plot bareng kaman te aro nang bor malia. Jabra asai kya. Okay? Thangna bisi pai prongke abono sing lekhani mani busuk nang 365 din no 365 days o nang busuk joratei suika busuk joratei khlai kya. Nang 10 din si khlai siu 10 pata si amo khai siu sui siu ka asang namane. Okay? Na obrono takhuru bukhuro nero 1 sogui tini 9 tarik hosi. Okay? Buskang wo bahike ang tebo khlai mano. Jeng je kaito jeng no ronai homane bo tei pai play. Sing sani ning je se pon khlai ti je se pon kaha mani no madi salsa pai thang. Gabono 1 sokti no jeng 1 sogui no jeng buskango agaw klai.